sekarang Nadia lagi menikmati nih suasana yang nyaman dan udara seger banget di taman di sekitar areal Gedung Suci Center. Ya Sobat Bumi, mungkin Nadia masih beruntung nih ya bisa menemukan taman di areal bangunan seperti ini. Padahal Sobat Bumi tahu sendiri, sekarang susah banget ya mencari ruang terbuka hijau di kota, apalagi kota Jakarta. Yap, pas banget nih di episode kali ini ada Sobat Bumi kita masih muda tapi udah peduli banget loh dengan keadaan minim dari ruang terbuka hijau ini. Seperti apa ya proyeknya dia? Jangan kemana-mana, tetap di Bumiku Satu. Sobat Bumi, coba perhatikan deh sekeliling kamu. Apakah kamu pernah mendengar suara burung di sekitar rumah kamu? Seberapa sering? Semakin hari kita sudah jarang mendengar suara burung di daerah perkotaan. Hal ini disebabkan karena minimnya lahan hijau sebagai tempat hidup satwa burung. Hidup di kota maju seperti Jakarta dengan teknologi dan fasilitas yang serba ada belum menjadi jaminan kalau kota Jakarta merupakan kota ideal. Menurut Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2007 tentang Penataan Ruang Pasal 29, satu di antara syarat kota ideal adalah memiliki ruang terbuka hijau minimal 30% dari luas wilayah kota. Coba kamu hitung-hitung, dengan luas areal yang kamu punya, apakah ruang terbuka hijau yang kamu punya sudah mencapai 30%-nya? Ruang terbuka hijau memiliki banyak manfaat, di antaranya menjaga keserasian dan keseimbangan ekosistem, pengendalian pencemaran, kerusakan tanah, air dan udara, tempat menjaga keanekaragaman hayati dan satwa, dan dapat juga memberikan keindahan pada daerah kota tersebut. Episode kali ini kita akan banyak belajar dari Sobat Bumi kita bagaimana cara menjaga ruang terbuka hijau dan seberapa penting melakukan pengamatan burung. Simak terus ya. Sobat Bumi, ternyata kota yang ideal itu memiliki 30% ruang terbuka hijau. Seperti Sobat Bumi lihat di sebelah sana, itu ada Taman Wisata Alam Muara Angke. Taman wisata di sana bisa dijadikan salah satu contoh Sobat Bumi sebagai ruang terbuka hijau di daerah Jakarta ini. Nah, Sobat Bumi kita yang satu ini nih masih muda tapi udah peduli banget dengan keadaan ruang terbuka hijau yang minim sekarang ini. Dan uniknya Sobat Bumi, dia juga pecinta burung loh. Dan kira-kira apa ya hubungannya antara burung dengan ruang terbuka hijau? Penasaran? Saksi ini obrolannya dengan Nur Arinta. Aku ngelihat kondisi kota Jakarta karena itu kotaku kan, tempat aku beraktivitas. Setelah aku baca-baca, aku cari informasi ternyata sebenarnya luasan ruang terbuka hijau yang ada di sebuah kota idealnya 30%. Tapi aku cari-cari berapa persen di Jakarta ternyata cuma 10% lah kalau dibuatin. Di situ akhirnya aku lihat kalau misalnya kota Jakarta kurang banget akan RTH. Selain itu aku juga karena aku suka pengamatan burung, aku kulik-kulik jumlah populasi burung yang dulu dan sekarang. Kalau di-compare itu jauh banget. Dulu pas zaman Belanda itu sekitar 253 spesies burung dan sekarang terakhir data tahun 2010 hanya tinggal 210 burung. Jadi 110 maaf. Jadi itu benar-benar kurang banget kan. Di situ aku akhirnya kepikiran kalau kenapa nggak aku ngajak teman-teman aku yang lain untuk ngejalanin proyek aku ini yang berkaitan dengan burung dan RTH. Karena itu tadi, pertama karena aku suka lingkungan, aku melihat kalau di satu kota itu, bahkan nggak cuma di satu kota, tapi di dalam satu rumah itu, idealnya itu harus ada 30% ruang terbuka hijau dari luas area itu sendiri. Nah dari situ akhirnya aku melihat dari segi lingkungan itu udah 30% itu yang ideal, maka kalau dari situ kota Jakarta udah kurang banget dong. Selain itu juga RTH itu kan nggak cuma buat lingkungan aja gunanya, banyak juga yang lain. Makanya aku menggunakan RTH sebagai salah satu indikator kota yang ideal. Manfaat RTH tuh banyak banget. Mungkin kita ngeliatnya cuma dari segi lingkungan aja. Pertama lingkungan, ada yang namanya fenomena urban heat island. Di situ di mana di satu area itu nggak ada daerah hijau, akhirnya panas dari matahari itu karena banyak gedung-gedung dia terpantul kembali, akhirnya double lah ibaratnya panasnya.
Kalau misalnya ada ruang hijau, panas dari matahari itu akan keserap. Nah, jadi pertama menyejukkan, kemudian RTH sendiri jadi habitat para satwa seperti burung dan mamal juga banyak kan tinggal di RTH. Kemudian selain itu juga banyak dari segi sosial, RTH bisa jadi tempat untuk kita kalau misalnya di kota Jakarta tahulah gimana stres kan. Jadi kalau misalnya kita ke RTH biasanya bakal lebih nenangin pikiran. Banyak juga RTH juga bersifat, karena banyak pohon, dia bersifat meredam suara. Jadi kalau misalnya kita ada di area RTH yang banyak pohon-pohonnya, itu pasti akan lebih tenang lah suaranya daripada di jalan. Untuk indikator RTH, karena di sini kota Jakarta, dan kebetulan aku juga pengamat burung, aku sengaja mengambil burung karena burung adalah salah satu hewan yang sensitif. Kalau misalnya ada burung itu bernaung di satu pohon, misalnya dia sering ada di satu tempat itu. Tapi ketika pohon itu misalnya terserang wabah atau ditebang udah nggak ada gitu, burung itu pasti akan hilang. Simpelnya di daerah dekat rumahku ada di depan rumahku itu ada kebun. Nah di situ tuh biasanya banyak burung di sana dan tiba-tiba suatu pagi waktu itu biasanya aku nggak dengar suara burung satu namanya wiwik uncuing. Biasanya dia ada di situ, tapi tiba-tiba itu dia suaranya jauh. Aku bingung kenapa nggak ada di pohon yang itu. Ternyata di situ pohonnya lagi nggak berbuah atau apa gitu. Jadi sebenarnya karena menurutku burung itu adalah satwa yang sensitif. Sobat Bumi, kira-kira ada yang tahu nggak ya ini pohon apa? Ya, ini pohon terbesi Sobat Bumi. Banyak banget sekarang taman-taman yang menanam pohon terbesi ini karena fungsinya yang oke banget dalam menyerap karbon dioksida. Dan Sobat Bumi bisa lihat ya, pohonnya naung banget. Nah, cocok banget jadi tempat singgahan para burung. Dari tadi Nadi juga dengar kicauan burung nih Sobat Bumi. Nah, jadi penasaran nih ya Sobat Bumi, gimana aksinya Sobat Bumi kita tata dalam mengamati burung di ruang terbuka hijau. Makanya saksinya segmen Kulik yang satu ini. Jadi sekarang aku mau jelasin gimana caranya untuk pengamatan burung. Pertama yang dibutuhin, standar minimalnya lah kalau kita mau pengamatan burung. Yang paling penting ini, kita butuh binokuler atau biasa disebutnya teropong. Ini gunanya buat melihat burung jarak jauh supaya lebih jelas lagi untuk diidentifikasi. Kemudian yang kita butuhin juga ada buku pengamatan, buku panduan pengamatan burung. Ini yang biasa aku pakai, buku burung yang ada di Sumatera Jawa, Kalimantan, Bali karena kita domisilinya emang ada di situ. Kemudian di sini juga ada buku catatan sama pensil. Biasanya aku pakainya karena di sini untuk pertama untuk bikin sketsa burungnya supaya diidentifikasi. Kemudian kita tulis jenis-jenis burung apa aja yang kita dapetin, waktunya, kalau bisa jumlahnya juga gitu. Terus di sini ada tambahan kamera. Ini sebenarnya pelengkap sih. Jadi kalau misalnya kita pengamatan burung, kalau misalnya kita pengen ngambil gambarnya, ini kebetulan adanya kamera pocket. Jadi biasanya kalau aku makainya kalau lagi pengamatan, diarahin ke burungnya, terus diambil gambarnya gitu. Sekarang kita coba cari burungnya yang ada di kawasan ini. Buat pengamatan burung, idealnya kita pengamatan pada pagi hari dan siang hari. Karena saat-saat itu dimana burung mulai aktif cari makan. Dan pastinya di RTH tempatnya lebih ideal lagi. Karena di situ banyak burung-burung, banyak jenis burung yang ada di sekitar RTH. Karena itu habitatnya dia. Yuk jalan lagi. Wih, cangak abu. Grey Heron. Buat pengamatan burung, identifikasi burung itu nggak mesti kita lihat secara langsung kayak yang tadi saya lakukan. Kita juga bisa identifikasi dari suaranya. Makanya kalau pengamatan burung, kita sebaiknya sedikit bersuara. Jadi kita bisa mendengar suara burung apa, tapi itu juga kita mesti hafal suara-suaranya, dan itu juga bisa kita identifikasi. Selain itu,
suara burung juga nggak cuma satu macam, tapi banyak. Jadi di situ juga kita mesti tahu. Itu gunanya ada internet, kita bisa cari-cari di sana, browsing di sana tentang suara-suara burung, jenis-jenis burung, habitat-habitat burung. Menarik banget. Wah, apaan tuh? Itu jalak putih deh. Yeay, lifer! Coba deh pastiin deh. Yeay, betul, lifer. Nah, teman-teman, kalau kita lagi pengamatan burung, terus ketemu burung yang jarang, itu biasanya jadi kepuasan tersendiri loh. Sensasinya beda banget. Kayak tadi aku nemu jalak putih. Kalau nggak salah, terakhir aku dengar, dia cuma tersisa 18 ekor yang ada di Jakarta. Banget. Nah, biasanya kalau misalnya saya habis pengamatan, kalau saya menemukan jenis burung, saya bikin sketsanya dulu, saya hafal ciri khasnya, saya bikin sketsanya, sekarang saya mau bikin sketsanya, burung yang tadi kita temui. Jadi buat identifikasi burung, yang kita lihat biasanya adalah ciri khasnya. Yang paling utama warna, kemudian bentuk tubuhnya, bentuk paruhnya. Ini dia burung yang tadi. Saya lihat. 157 Caryophyllae. Berarti burung yang tadi namanya Caryophyllae. Nama ilmiahnya Amaurornis phoenicurus. Mungkin banyak juga yang nanya-nanya, buat apa sih pengamatan burung, apa pentingnya? Sebenarnya intinya pengamatan burung untuk penelitian, tapi untuk saya sendiri, ini sebenarnya benar-benar membantu saya untuk lebih peka lagi terhadap lingkungan. Selain itu, dari pengamatan burung, kalau kita bisa refleksikan lagi, kalau saya mendapat nilainya, kita harus lebih sabar, terutama untuk menunggu burungnya datang, ibaratnya kayak gitu. Terus kita mesti lebih teliti lagi, lebih awas, tenang dalam menghadapi sesuatu. Ya, bergerak itu adalah salah satu olahraga sehat lah, olahraga ramah lingkungan juga. Soalnya kita juga kan jalan ke sana kemari untuk cari sesuatu. Sobat Umi, setelah beraktivitas selama sepekan dengan rutinitas di kota Jakarta, ada alternatif tempat refreshing yang hemat dan sehat nih. Taman kota. Ya, walaupun Jakarta tergolong kota padat, namun masih ada beberapa taman kota yang masih layak untuk dikunjungi. Bagi kamu nih yang tinggal di daerah Jakarta Pusat, ada beberapa taman kota yang dapat dijadikan pilihan tempat bersantai menikmati udara segar, seperti Taman Suropati, Taman Situ Lembang, Taman Menteng, dan Taman Monas. Taman Suropati dengan luas 16.000 meter persegi dapat dijadikan tempat bersantai dan berolahraga, dan menikmati suara kicauan burung dan satwa penghuni taman. Tidak jauh dari Taman Suropati, kita juga bisa menjumpai Taman Situ Lembang. Taman dengan luas 1 hektar ini dilengkapi dengan danau buatan dan air mancur. Taman ini masih tergolong bersih dan terawat. Pepohonan yang rindang, aneka bunga yang tumbuh subur, dan kursi warna-warni semakin membuat taman ini semakin berwarna. Masih di sekitar Jakarta Pusat, Sobat Umi, terdapat juga Taman Menteng. Taman ini dengan luas sekitar 3,4 hektar dilengkapi dengan fasilitas olahraga yang dapat dinikmati secara cuma-cuma. Bunga-bunga yang terdapat di sudut-sudut taman dan air mancur semakin memperindah lanskap taman. Dan alternatif taman yang tak kalah bagusnya adalah Taman Monas. Taman yang terletak di kawasan Tugu Monas ini ditumbuhi berbagai jenis pohon yang berasal dari berbagai pelosok tanah air. Di taman ini juga sering ditemui burung-burung yang berterbangan dan hingga pada tanaman yang berbunga sepanjang tahun. Nah Sobat Umi,
Masih banyak lagi taman kota yang bisa kita kunjungi seperti Taman Kota Tomang dan Taman Kota Fathaillah yang terletak di Jakarta Barat. Taman Marta Tiahau di Jakarta Selatan. Juga Taman Kota Viaduk Klender dan Taman Kota Viaduk Jatinegara yang ada di Jakarta Timur. Gimana Sobat Bumi? Ngeliat rindangnya pohon-pohon di taman kota, tertarik nggak untuk membuat taman di sekitar rumah kamu? Lingkungan akan terasa lebih sejuk, pencemaran udara pun dapat dikurangi. Yuk ciptakan ruang terbuka hijau. Ya, buat Sobat Bumi yang pecinta dan pengamat burung nih, di segmen Berita Lingkungan kali ini ada info baru nih, yaitu ada aplikasi panduan identifikasi burung di iPhone. Seperti apa ya aplikasi ini? Penasaran? Saksinya di segmen Berita Lingkungan seru yang satu ini. Sobat Bumi, bagi kamu para pengamat burung, ada kabar baik. iPhone telah mengeluarkan aplikasi buku panduan identifikasi burung dengan 2 pilihan bahasa, yaitu bahasa Inggris dan Portugis. Walaupun aplikasi ini baru dapat dinikmati oleh para pengamat burung di Brazil, namun kabarnya mereka juga akan mengembangkan aplikasi ini ke beberapa daerah. Brazil adalah negara dengan populasi burung terbesar di dunia. Menurut Registry Ornithological Brazil atau CBRO, Brazil memiliki 1.832 spesies burung dan 234 diantaranya bersifat endemik atau hanya hidup di Brazil. Para pengamat burung di Brazil dari Klub Rio biasanya melakukan pengamatan burung di taman setiap hari Sabtu di minggu keempat. Selama pengamatan burung, kamera sangat membantu dalam proses identifikasi jenis burung. Alessandro Allegretti, Direktur Klub Pengamat Burung Rio, sering mengambil gambar burung dan mencocokkannya pada buku identifikasi atau situs khusus yang berisi identifikasi jenis burung. Setelah diidentifikasi, mereka akan memasukkannya ke dalam live list. Claudia Bretas adalah seseorang pengamat burung, biasanya menuliskan nama-nama burung yang dia lihat setiap hari pada live list. Penggunaan buku panduan identifikasi manual ternyata dinilai cukup rumit Sobat Bumi. Selain berat, butuh waktu yang cukup lama untuk menemukan jenis burung yang tepat pada setiap lembarnya. Tapi sekarang klub pengamat burung sudah dapat menggunakan perangkat portable seperti iPod dan iPad. Aplikasi panduan ini dapat diakses secara online. Versi pertama aplikasi ini berisikan 345 jenis burung yang ada di daerah hutan Atlantik, seperti Rio de Janeiro dan Sao Paulo. Para editor berharap dapat merilis versi lain yang mencakup jenis-jenis burung di daerah Amazon, wilayah Pantanal, dan lainnya. Seorang mahasiswa, Igor Valamil, 19 tahun, merasa senang menggunakan aplikasi ini. Banyak temannya setelah melihat hasil gambarnya menjadi ingin tahu lebih banyak tentang burung, bahkan ada beberapa yang mengatakan tidak akan menangkap burung lagi dan memilih untuk melindunginya. Aplikasi ini dinilai multifungsi juga Sobat Bumi, karena pengamat burung juga dapat mengunggah hasil foto mereka ke dalam aplikasi ini. Proses pencarian jenis burung dalam aplikasi dapat dilakukan berdasarkan beberapa kategori seperti warna, ukuran, bentuk ekor, dan paruh burung. Cukup mengklik simbol yang terdapat dalam aplikasi, maka gambar dan informasi mengenai burung dapat keluar. Sobat Bumi, menarik kan aplikasi ini? Tertarik mengembangkannya untuk jenis-jenis burung di Indonesia? Yuk wujudkan! Kalau misalnya kita lihat masalah pembangunan, itu kan ada hubungannya sama pemerintah ya. Jadi untuk itu mungkin kita masih sulit untuk ke arah sana. Misalnya kita menghentikan pembangunan itu masih cukup sulit. Tapi di sini kita bisa usaha dengan membuat RTH-RTH privat baru. Kalau misalnya kita punya halaman kecil di rumah kita, kenapa enggak kita tanam
pohon bagus juga lebih bagus lagi kalau pohon itu bisa mengundang burung-burung seperti pohon kresen gitu. Tapi kalau untuk ke arah sana kita juga masih mencoba untuk ke arah pemerintah juga untuk melihat lagi bahwa ini loh Pak, toh di Indonesia juga udah ada undang-undangnya. Kalau di satu kota itu idealnya harusnya ada 30% RPH. Penting banget anak muda itu karena generasi muda adalah generasi penerus. Kita di sini hidup kan nggak cuma untuk kita aja, tapi untuk generasi-generasi selanjutnya. Oleh karena itu, kita anak muda yang emang masih punya banyak energi, daripada kita ngebuang-buang energi kita kan nggak ada gunanya, lebih baik kita ngejaga lingkungan. Karena sebenarnya kalau misalnya kita nunggu orang-orang yang udah senior ya, kapan bakal bagusnya ibaratnya lingkungannya. Anak muda juga kan sekarang di Jakarta udah banyak juga komunitas-komunitas muda yang mulai mengarah arah kegiatannya ke arah lingkungan. Jadi sebenarnya emang penting banget anak muda. CSL menurutku penting banget karena pertama di situ kita mendapat banyak teman-teman untuk bisa sharing masalah lingkungan terutama. Selain itu juga menambah link kita kalau misalnya ada kita punya kegiatan apa gitu. Kemudian CSL sangat membantu, mereka akan memberikan rekomendasi, oh kalian bisa ke sini, kalian bisa ke sana. Selain itu juga masalah kontribusi secara finansial juga CSL membantu sekali. Karena kalau misalnya kita bisa lolos, ya selain dapat, yang penting sih link sebenarnya, yang penting jaringan. Jadi dari jaringan, informasi, sharing segala macam, itu yang benar-benar penting dari CSL. Untuk Sobat Bumi, yang jelas jaga lingkungan. Kalau bisa kita nggak produksi sampah, kemudian kenali lingkungan kita. Karena kita di sini hidup nggak cuma manusia aja, di bumi kita hidup nggak cuma manusia, tapi kita ada suatu ekosistem di mana ada hewan-hewan lain, ada tumbuhan-tumbuhan lain, ada makhluk hidup lain yang juga sebenarnya ada relasinya ke kita. Jadi coba buka mata lebih lebar, buka hati lebih dalam, supaya kita bisa ngelihat lingkungan sebenarnya kayak gimana sih. Sobat Bumi, udah tahu kan sekarang pentingnya ruang terbuka hijau dalam suatu kota. Ya pastinya dong Sobat Bumi, dengan ruang terbuka hijau ini bisa menjaga keseimbangan ekosistem. Selain itu juga sebagai pengendalian pencemaran baik air, tanah, maupun udara. Dan kalau nggak ada ruang terbuka hijau, nggak ada juga dong habitat bagi satwa burung. Buat Sobat Bumi, gimana nih? Mau nggak menciptakan ruang terbuka hijau di sekitar lingkungan kalian? Dan gak ada bosannya juga Nadia ingetin Sobat Bumi untuk selalu follow Twitter Bumiku1 di @bumiku1.tv. Ditunggu ya komen-komennya. Dan jangan lupa saksikan terus episode-episode menarik lainnya setiap hari Minggu jam 15.30 di Dai TV pastinya. Dadah Sobat Bumi, sampai ketemu minggu depan. Bumiku1, lestarikan selalu. Dadah!